Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dla osób, które są tutaj po raz pierwszy, przedstawiam się, nazywam się Laurent, mam 43 lata, jestem ojciec dwóch chłopaki, pół Polacy, pół Francuzi i dzisiaj mam ogromną przyjemność przedstawiać pewną firmę, która pobija wszystkie rekordy świata. Ona się nazywa Crowd One, to co oznacza tłum numer 1. Impossible is nothing, czyli możliwe to nic, możliwe jest nic. W ciągu 20-30 minut Państwa przedstawiam ta firma, czym się zajmuje, jakim sposobem możemy zarobić pieniądze i zakończę naszą prezentację przez moje własne historie. I oczywiście na koniec, jeżeli są pytania, można będzie ich zadawać. Crowd One jest firmą zupełnie inną niż to, co mogliśmy wcześniej spotykać. I dlatego prosiłbym każdy z Was, nawet nie próbować to porównać do czegoś innego, ponieważ nie da się to porównać. Po pierwsze, Crowd One nie jest firmą inwestycyjną. Nie kupujemy żadnej akcji, nie jest firmy tradingowej, nie jest firmy z kryptowalutami. Zupełnie nic. Firm nic nie obiecuje. Za to jest firma, która przedstawia największą socjalnego sieć, gdzie każdy z nas może zarobić pieniądze według swojego własnego pracy. Pracujemy, zarobimy. Nie pracujemy, nic nie zarobimy. Czyli rezultaty mamy i otrzymujemy tylko dzięki naszego własnego praca. Tylko tak. To nie jest biznes dla ludzi, którzy chcą zarobić pieniądze, nic nie robiąc. To jest tylko dla ludzi, którzy naprawdę są gotowi pracować na to. A więc Crowd One działa na takiej podobnej zasadzie jak Uber, które nie posiada własnych samochodów, i Airbnb, które nie posiada własnej miejsc noclegi. Crowd One nie sprzedaje żadnej własnej produktu. Ona wprowadza na rynek produkt i usługi innych firm i dlatego my nie musimy szukać żadnych klienci. Poznałem firmę Crowd One w sierpniu 2019 roku i zobaczcie, w ciągu 3 lat firma rosła od 100 do 700 tysięcy osób i w ciągu roku od 700 tysięcy do 20 milionów ludzi. Mimo tego, że był COVID. Mimo tego, że wiele ludzi przestali mieć pracę. Moment, kiedy firmy zwolnili ludzi, firmy zbankrutowali i w tej chwili wiemy, jaką jest sytuacja na całym świecie i nawet w Polsce, to Crowd One eksplodował wszystkie rekordy świata. Zobaczcie, na tą chwilę jesteśmy ponad 27 milionów ludzi. Na tą chwilę już jest nawet ponad 28 milionów. Tacy ludzi jak wy, jak ja, które nieważne kim jesteśmy, nieważne co robiliśmy do tej pory albo co robimy teraz, co jest najważniejsze, jest to, co chcemy ogólnie w naszego życia robić. Tutaj wy zobaczcie, że możemy stworzyć swojego własnego biznesu, nie mający duże możliwości finansowe, duże kontakty, a możemy rozwijać naszego własnego biznesu na całej skali światowej. Wszystkich ludzi, którzy mają dosyć system 40x40 robią Crowd One, bo mają tego systemu już dosyć. Znacie, kiedy trzeba
pracować 40 godzin tygodniowo w ciągu 40 lat po to, aby na emeryturę otrzymać około 40%. To właśnie po to stała się ta firma. Ogólnie firma Card One rozwija się na różne rynki, między innymi podróżą. Mimo tego, że dzisiaj jest ciężko, no to LiveTrend to amerykańska platforma istniejąca od 2016 roku, która proponuje noclegi w około 3 milion hotelów po całym świecie. Ale dla nas mamy dostęp do nich pomiędzy 10 i 90% zniżki. Oraz możemy wynająć samochody i również różnych zajęci na miejsc wakacyjnych. W tym roku mają dodać loty samoloty. Grid Hub to platforma, gdzie znajduje się różnych kurs edukacyjnych, ponieważ firma chce zadbać o to, aby myśmy mogli się uczyć i stać się lepsze przedsiębiorstwo. Osoba, która wie i śledzi informacji, które pomaga każdy z nas rozwijać swojego własnego biznesu. A Filgo to, uwaga, platforma gry pieniędzy online, czyli po raz pierwszy w branży afiliacyjnej każdy z nas może mieć dostęp do gry online. Według oczywiście otwartej państwa, na razie w Europie nie ma, ale w Afryce mogą. I Mixter to rewolucja w grę wideo online, coś takiego, które jeszcze nikt nie zrobił, tym bardziej w branży afiliacyjnej, ale ja o tym trochę później Wam powiem więcej. Więc tak, jeżeli do dziś masz smartfon i nie zarabiasz pieniędzy, po prostu masz wejścia. Albo go wyrzucasz do śmieci, ponieważ stracisz czasu, albo zaczynasz razem z nami i z Card One zarabiać pieniędzy w euro lub w bitcoinach, który akurat w tej chwili, wow, eksplodował. Czyli Card One przedstawia każdy z nas 100% mobilnego biznesu. Nieważne gdzie jesteś, najważniejsze, że chociaż masz połączenie internetowe i smartfon i możesz zarobić razem z nami pieniędzy. Obecnie lokalizacje biura znajdują się w różnych miejscach i krajach po całym świecie, a w tym roku ma to, mimo sytuacja, być 2 razy więcej. Z 8 na 16 różnych miejsc i w tym roku będą na przykład otwarte biura również na Ameryka Południowa na przykład. Po to, aby dzisiaj stać się aktywnym członkiem Card One i mieć dostęp do planów kompensacyjnych, każdy z nas musi się rejestrować całkiem za darmo. Rejestracja jest gratis. I my musimy wtedy kupić pakiet edukacyjny, który zawiera bardzo dużo wartości nauk, o której zaraz powiem. I mamy za to 4 różne pakiety, 4 różne wartości. 99 euro lub 299 euro lub 799 euro, które jest najpopularniejsze, albo najlepsze dla przedsiębiorcy, które jest 2499 euro. Uwaga, proszę posłuchać uważnie. Te wartości są tylko jeszcze aktualne dzisiaj. Od jutra to się polepsza. W tego pakietu, oprócz nauka, mamy na tą chwilę 1 rok abonament za darmo w prezencie. Platform Mixter do gry online, gdzie mamy dostęp do setki gry za darmo, do turnament. Wartość tego abonamentu 69 euro. Plus mamy darmowego i automatycznego upgrade do kolejnego pakietu. Na przykład kupimy pakiet za 99 euro, tak jak ja. Ale nie dostajesz tylko to, firma upgrade'uje nas do 299 euro pakiet. Plus nam daje roczny abonament Mixter w prezencie. Ja tego nie miałem. Ja musiałem zapłacić za wszystko. Ale tutaj oczywiście możemy. Metody płatności są różne.
mamy przez karta kredytowe, Bitcoin, Ethereum, przelewy bankowe oraz prezenty gift code, czyli jeżeli my znamy osobę, która na przykład zarobił prowizji i chce z tego korzystać po to, żeby stworzyć kod prezentowy, można i wtedy można mu dać gotówki, a on nam oddaje kod prezenty, dzięki któremu możemy aktywować naszego własnego pakietu. Crowd1 Rewards. Dzisiaj kończą się Crowd1 Rewards. To jest ostatni dzień dla pionierzy. Wszyscy, którzy zbierali do tej pory, będą mieli co 3 miesiące specjalnego bonus, który będzie oznaczony dzięki liczbie tych rekompensat Crowd1, które my do tej pory skumulowaliśmy. Jakim sposobem firma Crowd1 zarabia pieniędzy? Bardzo prosto. Jak mówiłem, rejestracja jest za darmo. Za to, jak my kupujemy produkt, usług, czyli na przykład kursy naukowe, albo podróże, albo gry z pieniędzmi, tak? Online, albo grę wideo, plus wszystko to, co będzie na ten moment, ok? To my kupimy tych produktów i usługi od tych firm, które współpracują z firmy Crowd1. No to tych firmy oddadzą firmy Crowd1 pewna prowizja. Ok? I zobaczcie, z tej całej prowizji 20% zostaje firmy Crowd1, a 80% zostaje dla tłum ludzi. Wow! Z tej 80% 40% idzie do planu kompensacyjny, a 40% idzie do dziś maksimum do różnych rekompensaty Crowd1. A od jutra 80% to pójdzie cała prowizja do wypłacenia. Naszego plan kompensacyjny jest dosyć bogaty, ponieważ zawiera aż 7 różnych bonusów, 7 różnych źródeł zarobkowych, 3 bonus aktywne, 4 bonus pasywny i od jutra on się jeszcze polepsza. Ten pierwszy bonus jest dla osoby, która wystartuje, najważniejszy. Dlaczego? Ponieważ każda osoba, która wystartuje swojego własnego biznesu, od momentu, kiedy wykorzystuje pewnie pieniędzy, to mu zależy widzieć, co ma zrobić po to, aby sobie zwrócić pieniędzy, które używał, żeby startować swojego własnego biznesu. Przykład, jeżeli tutaj wystartuje z pakietem na 99 euro i w ciągu 14 pierwszych dni rejestruje dzięki pomocą sponsor, partnerzy, ludzi, którzy są tutaj od wcześniej, no to firma mi odda pieniędzy za wykupionego pakietu. I to oznacza, że wszystko to, co będzie będzie na plusie i na szczęście. Jak my tego nie wykonujemy, nie ma problemu. Firma od nas nic nie zabierze i nic nie stracimy. Potem mamy bonus sprzedaży pakietów edukacyjnych. Tutaj Crowd1 to rozwijanie się naszego własnego tłumu, naszego własnego network, sieć, drużyna. Startujemy od kilka osób, które potem rekomendują do kolejnych osób, które rekomendują do kolejnych osób i stwarza się sieć. Stworzymy 2 drużyny. Jedna na lewo, drugi na prawo. Dwustronne. Zobaczcie, proporcja 1:1. Jeżeli każda osób kupuje tylko najmniejszego pakietu za 99 euro, to jest 90 punktów. Na lewo 90 punktów, na prawo w przykładem, jak mamy proporcja 1:1, to firma będzie kumulowała 90 punktów plus 90 to jest 180, 10% z tej kwoty, 18 euro, staje się nasza prowizja. I dalej, zobaczcie, się rozwija. Jeżeli nasza proporcja staje się niedorównoważona, tak? Czyli jedna osoba na lewo, 2 na prawo, 90 punktów na lewo, 180 na prawo. W sumie mamy 270 punktów, no to 10% z tej kwoty, 27 euro, staje się nasza prowizja. A w momencie, kiedy jesteśmy w ogóle nierównoważeni, może tak to się mówi, 90 punktów na lewo, 270 na prawo, w sumie
360 punkty, no to 36 euro będzie nasza prowizja. I nie ma ani kwalifikacji do wykonania po to, żeby tego otrzymać, nie mamy ani minimum, ani maksimum, ani żadnej granicy, żeby to wykonać. Matching bonus. To jest bonus dla liderzy, bonus dla uznania. Tu istotnie jest jedna rzecz, że ludzie są zarejestrowani w waszego drużyny. Nieważne, czy będą na lewo, na prawo, na słabsza albo na mocniejszy zespół. Nawet jak tutaj masz partner, który się rozwija, mocno pracuje i jest na twojego mocniejszego zespołu, to możesz zarobić z tego to, co on sam zarabia. Startujący od białego pakietu za 99 euro plus posiadający 4 bezpośredniego partnera otrzymujemy 10% za ich wynagrodzenia. Idąc dalej, mamy czarnego pakietu i 8 bezpośredni partnerzy, to firma dodaje 10% od wynagrodzenia ludzi, które są na drugim poziomie pod nami. A może być tutaj są ludzie, którzy są w innego miasta, region, nawet państwa. Maksimum to posiadać pakiet Titanium, a akurat w tej chwili mamy fajne promocje, które zezwala nam jego posiadać za mniejsze kwoty. 20 partnerów to wygląda dużo, ale z czasem to prawie nic. Możemy to robić w ciągu tydzień, miesiąc, rok, albo nie ma ograniczonego czasu, żeby tego wykonać. Ale to robiąc, my możemy otrzymać 10, 10, 10, 10, 10. Wow, wow, wow. To są naprawdę, ja wam powiem, kokosy. Na początek. Będziemy pracowali po to, żeby tego otrzymać, ale z czasem taka prowizja może dla was stać rentem i setki euro same z tego bonus możemy zarobić codziennie. Wszystko zależy, jak my będziemy aktywnie rozwijali naszego własnego zespołu. Potem mamy długoterminowo i miesięcznego dochodu, który jest uzależniony od rozwoju naszego własnego tłumu oraz ogólnego światowego obrotu firm. Tym więcej zapraszamy, tym więcej rejestrujemy, tym więcej mamy ludzi, którzy będą chcieli pracować, wziąć pakietów, więc stwarza się obrotu, to naprzeciwko mamy i kwalifikacja. Widzicie, mamy 21 różnych kwalifikacji, które są uzależnione od najbardziej w prawo, nie, najbardziej binary points, czyli obrót ogólnego naszego zespołu i najbardziej w prawo mamy miesięczna premia, która się dostaje. Jako dyrektor 3 gwiazdy, to jest poziom numer 12, to dostałem ponad 2000 euro miesięcznego bonusu. Robimy kwalifikację raz w życiu. Nie możemy z tego zejść, spaść. Nie musimy nic zrobić po to, żeby ją odnowić. To jest dożywot. Tak. I to uważam, że jest bardzo dobrze, bo dzięki temu mamy plan karierski, który jest wykonany i dla nas po to, żeby sobie zabezpieczyć finansowo z czasem. Tak? Już tak naprawdę, znając takie możliwości, to nie musimy za bardzo się martwić albo dbać o nasze emerytur, bo już tutaj możemy w ciągu kilka miesięcy ją sobie sam stworzyć. I jest to uzależnione od rynki, które są międzynarodowe i industrii, które już działają, są potężne i które naprawdę dają bardzo dużo pieniędzy. Streamline bonus. Dzisiaj jesteśmy środa, to wszystkie osoby, które mają pakiet, które mają ludzi zarejestrowanych za sobą, po sobie, w firmie, to otrzymali właśnie dzisiaj ta premia. To są tak nazwane rekompensaty crowd1 i my ich skumulujemy, my ich otrzymujemy, my ich mamy, a koniec od jutra już firm tego nie rozdaje. Także gratulacje dla wszystkich osób, które
chociaż trochę skumulowani. A teraz Was wszystkich zapraszam do świat Mixter. Moi drodzy, Mixter to rewolucja światowa, jeżeli chodzi o grę wideo. To, co zaraz Wam przekażę, jest po prostu unikalne. Nikt tego wcześniej nie zrobił. Proszę zobaczyć. Mixter to platforma gry online, która działa na takie same podobne zasady jak na przykład Netflix. Okay? Tutaj nie musimy konsolę kupować, nie musimy gry ściągać, ani fizycznie kupować gdzieś w sklepu. Połączymy się dzięki numer telefonu, hasło i mamy dostęp do setki gry wideo. Oprócz tego my możemy grać w różnych turnament i wygrać co? Nagrody. Mogą być zegarki, telefony, konsole, telewizory. Ok, różnych. Abonament są 3. Pierwszy 7,5 euro za miesiąc lub 39 euro za pół roku lub 69 euro na rok. Ale wszyscy, którzy od dzisiaj się rejestrują, mają ten roczny abonament za darmo i mogą skorzystać z Mixter, grać. Nieważne na czym. Może być na smartfon, na tablet, na telewizor, na komputer. I korzystać z usługi. Mixter już postała się największą platformą gry online. Ma więcej jak 150 000 różnych graczy. To jest nic, bo oni chcą osiągnąć 1 000 000. I największe, które rozdaje prezenty, bo zazwyczaj gramy online i nic nie wygrywamy. A tutaj są nagrody, które naprawdę często mają większą wartość niż samego abonamentu. Więc naprawdę tutaj bardzo się opłaca. A jak wygramy kredytów, to możemy ich używać, wykorzystać po to, żeby na tombola wygrać jakiś prezent. Mixter się pozmienia i będzie się lepsza, ale o to będzie wiadomo w najbliższe dni. Epic Lotto to znowu coś unikalnego. W Europie niestety jeszcze nie mamy dostępu, ale w Afryce, Azja, Ameryka Południowa to ludzie mogą ze swojego smartfonu grać w totolotki na co tydzień, co miesiąc. Zatem z tyłu stoi amerykańska loteria, francuska, angielska, europejska, tak? Euromilion, znacie? Tutaj są zupełnie inne zasady. Ten, co gra, wygrywa. Załóżmy się, że 1 000 000 ludzi grają, jest powiedzmy 100 milionów do współdzielenia. Jeśli ktoś ma dobrą kombinację, to on nie wygrywa całość, tylko 50, a reszta zostaje rozdany we wszystkich, które właśnie zagrali. I część tych biletów zostaje również rozdany ludzi, którzy chcą rozwijać plan karierski. Crowd One Impact to są największe na świecie wydarzenia w związku z tym, że łączą się miliony ludzi. Co niedzieli mamy taką specjalną wydarzenia, szkolenia w języku angielski przez pan Peter Jacobson, który przekazuje nam bardzo ważnej wiedzy na temat metody i strategii do rozwijania naszego własnego tłumu oraz nam nauczy osobiście się rozwijać. I to jest również bardzo istotne. To nie tylko tyle. Chcę Wam przekazać krótkie wideo, jak u nas są wydarzenia online prawie co miesiąc. Zobaczcie tylko po to, aby mogliście widzieć,
jak to wygląda. Taka wydarzenia, moi drodzy, posłuchajcie teraz uważnie, stała się w grudniu, było teraz w ostatniego sobota, było naprawdę, słuchajcie, fantastycznie, no i uwaga, po raz pierwszy mojego własnego zespołu jadą do Dubaju kilka moich dyrektorów, które zostały zaproszone przez firm na szkolenia, które odbędzie od 4 do 7 teraz kwietnia. Wylatują piątek i sobota i będą tam właśnie na żywo. Mówię o oni, a nie o mnie, no bo dzisiaj naszego prezydent ma właśnie ogłaszać kolejnego lockdown i nie chcę zaryzykować, że albo nie dojadę, albo że nie mogę wjechać, albo nie mogę wracać. Rozumiecie, o co chodzi? Więc oni jadą i będą oczywiście nam przekazywali super fajne fotki, filmiki itp. itd. I tam poczują na miejscu dokładnie, na czym to wszystko polega i jak to wszystko wygląda itp. itd. Mamy zakończoną teraz prezentację. Zobaczcie, jak to było krótko, skuteczny. I teraz tak, jakie mamy kolejne kroki? W tym biznesie, żeby go rozwijać, tak naprawdę, nie musimy wiedzieć, co trzeba zrobić. To jest w ogóle nieistotne. Najważniejsze jest widzieć, co ja chcę osiągnąć w mojego życia. Jakie jest mojego własne dlaczego. I po to, żeby tobie pomóc, oczywiście mogę ciebie zadawać kilka pytań. Ok? Na przykład, co ciebie tutaj najbardziej spodobało w tego to, co teraz tłumaczyłem? Czy ty widziałeś potencjał tego biznesu? No i koniecznie zadaję ciebie kolejne prywatne pytanie. Pytanie, które można zadać tylko tobie. Takie jak, czy ty dzisiaj jesteś szczęśliwy? Czy ty lubisz swojego pracy? Czy podoba ci się twoje zarobki? Czy dzisiaj jesteś w bezpiecznej sytuacji? Jeśli tak, super. Ale jak długo? Jak nie? Okej. Tak to bywa. No ale co dalej? Uważam, że wszystko to, co robiliśmy do tych por i to, co myśleliśmy do tych por, nam wyprowadził tutaj, aby się zapoznać z pewną możliwością. No ale dobra, ale zadam ci jeszcze pytanie taka. Czy masz jakieś inne alternatywy? Czy ktoś ci proponował ostatnio zacząć swojego własnego biznesu tylko ze smartfonem, tylko z połączenia internetowe i tylko raz w życiu 99 € i rozwijać na całym świecie i mieć biznes, który nie jest uzależniony od na przykład polityka jednego państwa, twój czy ktoś innego, czy religia, czy czegokolwiek. Tak? Zadaj sobie takie pytanie. Ponieważ jeżeli dzisiaj, tak jak ja mam 43 lata,
Ja stałem się na twoim miejscu dokładnie 19 miesięcy temu. Byłem po 3 biznesie, które właśnie się nie udały. 3! I 19 miesięcy temu nie miałem ani praca, ani biznesy, ani zarobki. Nic nie wchodziło. Tylko wychodziło. I jak mojego znajomy z Afryka do mnie zadzwonił i mówi, słuchaj Laurent, jest pewnego biznesu, który tutaj rozpoczyna. Według mnie jest dosyć poważny i chciałbym widzieć, co ty na to? Czy możesz poszukać w internecie jakiejkolwiek informacji i mi dać znać, co ty na ten temat myślisz? No, okej, szukać mogę, mam czasu. Tylko słuchajcie, 19 miesięcy temu o Crowd1 nic nie było. Żadna informacja, żadna prezentacja, żadne wideo. Żadny dokument. Nawet o przedsiębiorstwie, o przeprowadzącym ten biznesie, dyrektorze, nic nie można było widzieć. Więc dla mnie to było jakby coś nie tak. Jeśli tak to jest dobre, jeśli tak biznes się rozwija, to dlaczego nic nie możemy znaleźć? Więc odstawiłem temat. I mój znajomy nie odstawił to. Nie. Broń Boże. On pracował. I miesiąc po do mnie dzwonił. Mówi, Laurent, słuchaj, coś tam znalazłeś? Coś tam wiesz? Bo widzisz, ja w pierwszego miesiąca zarobiłem 1200 euro. W Afryce. Tam to jest fortuna. I on dodaje, że jego koleżanka zarobiła w ciągu 2 miesięcy aż 3000 euro. I mówi, Boże mój, jak to jest możliwe? No przecież ja z nimi pracuję, są w mojego zespół od 2-3 lat. Oni nigdy takich poważnych pieniędzy zarabiali i tak szybko. A więc, no jestem ciekawy, umówmy się z tą koleżanką, niech mi tłumaczy dokładnie, o co chodzi. Ok? Więc przyszła na Zoom, tak jak teraz. I mi tłumaczyła, ale nic nie pokazała. Tylko tłumaczyła z wiedzy i ze swojego serca i pewne przekonanie. Słuchajcie, wam powiem, nic nie zrozumiałem. Oprócz to, że coś nowego, wyjątkowego, innego, fajne i że trzeba tylko smartfon, połączenie internetowe i raz 99 euro. Więc ryzyk trochę mały, patrząc na różne biznesy, które zrobiłem. I ona mi mówi, że jeżeli dobrze popracuję, to mogę ewentualnie zarobić 1000 euro tygodniowo. 1000 euro tygodniowo. Wow. Słuchajcie, ja byłem w taką nieciekawej sytuacji, ponieważ miałem takie jakby mieszanie uczuci. Z jednego strony, spróbować można, 99 euro, ale nie chciałbym to stracić. Mimo tego, że to nie są duże pieniądze, no kurde mać, nie chciałbym to stracić. I z drugiej strony, ja miałem ogromną chęć zarobić 1000 euro tygodniowo, bo we Francji to jest 3-4 tysiące euro tygodniowo, no kurde mat, nawet są biznesmenami, które takie pieniądze nie zarabiają. A ja wtedy nie miałem ani dyplom, ani praca, ani CV, nic. I jakbym dzisiaj poszedłbym do pracy, to nikt nie będzie chciał mi dać więcej jak 1200 euro na miesiąc. A tu mi mówi 1000 euro tygodniowo. Więc teraz tak. Nie chcę stracić 99, a chcę zarobić 1000 euro tygodniowo. Co zrobię? Idę czy nie idę? Zrobię albo nie zrobię. Rozumiecie? Takie miałem odczucie. No i trzeba jakoś zdecydować, tak? Robić albo nie robić. I wtedy do mojego znajomego powiedziałem tak. Słuchaj,
Startuję. Ale dwóch warunki. Pierwszy. Nie licz na mnie, że będę cokolwiek, komukolwiek tłumaczyć. Dlaczego? No bo nic nie kumałem. Mam obrazka, ale nie mam detali. I jeżeli chodzi o plan kompensacyjny, to zupełnie nic nie kumałem. Więc drugi warunek. Ja zapraszam, ty przestawiasz. Zapraszam, przestawiasz. I wśród ludzi, które zaprosiłem, nie było ani rodzina, ani przyjacieli, ani ludzi, z którymi już kiedykolwiek pracowałem. Chciałem pracować na całkowicie nowych ludzi, neutralnych. Okay? I ich zadzwoniłem w ten sposób. Słuchaj, pewnego potężnego biznesu się uruchamia, startuje. Rezultaty są niesamowite. Mój partner zarobił 1200 € pierwszego miesiąca w Afryce i chciałbym Tobie poinformować jako pierwszy z listem znajomych, które posiadam. Mam Twojego nazwiska i chciałbym wiedzieć, co mam tam napisać naprzeciwko. Zainteresowany lub nie. Przyjdź, posłuchasz. Jak Ci to nie będzie zainteresować, Twoja sprawa, szanuję to, życzę Ci powodzenia, więcej czasu nie będziesz stracił. Jak Ci to interesuje, no to zobaczymy, jak razem jesteśmy w stanie pracować. I tak zrobiłem. Pierwszego miesiąca zarobiłem 673 €, drugiego 2200 €, trzeciego 6600 €. Wow! To jest o wiele więcej niż to, co mogłem nawet oczekiwać. 6600 to jest więcej jak 1000 € tygodniowo. Zajebisty. Matko Boska, żeby dalej tak to działał. I dla mnie, no to Boże Narodzenia 2019 roku był fantastyczny. A wasza? No i dalej duplikacja. Poszło. Na tą chwilę jestem tuż bliżutko 600 000 € zarobki. Za chwilę będzie. Ok? Startujący tylko ze smartfonem, internetem i 99 €. No ale wiadomo, że ja miałem ogromną chęć osiągnąć sukcesu startując od zera. Dlaczego wam to powiem? Mogę wam też powiedzieć o dziesiątki różnych historii ludzi, które są w mojego własnego zespołu, które poszły z niczego, mieli długi, musieli pożyczać, niektórzy spali na ulicy i teraz zarabiali kilkaset tysięcy € z tego biznesu. My to robiliśmy dlatego, że nie mieliśmy wejścia. Ja nie miałem wejścia. Jeżeli nie rozwijałbym Crowd1, nie mogę wam powiedzieć, kim byłbym dzisiaj, co bym zrobił, jak bym zarobił. Dzięki Crowd1 razem z kumpel stworzyliśmy firmę transportową, okay? Stacja w Alpach we Francji, gdzie od razu mogłem kupić cash samochody i teraz przygotujemy kolejne i samochody i licencje na taksi. Rozwijamy dzięki temu tradycyjny biznes. Niektórzy kupili dom, niektórzy kupili samochody. Nie, ja inwestuję zarobionych pieniędzy po to, żeby dalej pracowali. Tak? I zabezpieczam swoją przyszłość i los moich dzieci. Pytanie, czy ty też tak chcesz? To tylko zależy od ciebie, od twojej własnej decyzji i od jak mocno jesteś w stanie się nauczyć. Może coś od nowe. Bo tutaj, jak mówiłem, nieważne, co ty robiłeś, nieważne, co ty robisz. To, co jest ważne, jest to, co chcesz robić z tego biznesu. Co chcesz osiągnąć we własnym życiu. Tylko to jest najważniejsze. Bo Crowd1, plan kompensacyjny, czy ja, my jesteśmy tylko narzędziami do pomocy, żeby ci to mogłeś robić. Dlaczego? No bo jeżeli ten biznes działa dla mnie, czy może też działać za ciebie? Jeżeli ja zarabiam i innych zarabiają, czy ty też możesz zarobić?
Jak myślisz? My pracujemy w zespołu. Ty nie musisz umieć przekazywać ludziom. Najważniejsze jest to, że możesz polecać innych, które będą mogli tłumaczyć za ciebie. Sposobem jak teraz, przez salę konferencyjną, innym sposobem, pokazywanie krótka wideo, gdzie jest tłumaczone o wszystkim. I tyle. I tyle. I w ten sposób możemy rozwijać naszego własnego zespołu, dla której i dzięki której my otrzymujemy różnych prowizji. Krodwan, pamiętajcie, impossible is nothing, niemożliwe to nic. Wiem, że w tej chwili fala dotarła do Polski i że wiele ludzi w tej chwili się rejestrują, widać. W końcu coś zrozumieli i bardzo dobrze. Może być dlatego, że u was sytuacja jest jak u nas we Francji. Jest nieciekawa, że ludzie nie mają oczekiwać cokolwiek od rządu, od rodziców, od sąsiedzi i wreszcie zrozumieją, że muszą się sam za siebie wziąć, ponieważ tylko ty, tylko ja, my możemy zmienić albo polepszyć naszego stylu życiowy i naszego losu. Tylko od nas to zależy. Ja was dziękuję za uwagi. Nasza prezentacja się zakończyła, więc